Allez, bonjour à tous, voilà, il est 10 h, tout est terminé. Le moteur, j'ai remis la boîte à clapet, on voit bien la pâte à joint pour que ce soit bien étanche. La culasse est remise, la bougie, les cylindres fonctionnent, le carbu a été nettoyé, j'ai remis un Gigleur 82 pour être sûr. Bloc moteur tout propre. On va essayer. Écoutez ça, le clapet. Nickel. Tout va bien. Tout le moteur remonté. Plus qu'à renvoyer chez le propriétaire. Remonter sur le booster, je vous ferai quelques vidéos. Et voilà. Allez, suite à la prochaine vidéo.